Maleifua mai le atunuu i faguga lelei. Faatalofa atu ai i le paia o le tatou Malo, ia aemaise foi taitai o Ekalesia taitasi. Samoa e, omaia se i o tatou tapuai i le Atua. Ua faasatauroina faatasi i maua ma Keriso, ou te le toe ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei i le tino, ou te ola ai lava i le faatuatua i le Alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au, foaina mai o ia e ia mo au. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. A o faamalumalu mai pea lou Agaga le Alii e, e leoleoina ai lo matou tagata faatauvaa. Ua matou tulivae atu ai i lenei taeao, fio maia lou Agaga Paia, papatisoina i matou, ma faasilisiliina ai ou viiga i le tapuaiga o le a saunia nei. Tatou ma lau afio le Alii e, e manuia ai mea uma, manuia ai foi le matou tapuaiga nei. Ona o lou suafa mamalu Iesu Keriso. Amene. O le a tatou pepese atu i le pese 305. 305 le pese i le Atua. Ua O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, ua maua mai lea i le Feagaiga Fou. Tusi i le Ekalesia Kalatia i lona mataupu e lua. O le faasinomaga a le Tusi Faitau Aso mai le fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 14. Ae o le a ou faitauina le fuaiupu e 7 seia oo atu i le fuaiupu e 14. Kalatia i lona mataupu e lua, o le fuaiupu e 7 seia oo atu i le fuaiupu e 14. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a le Atua. Ae le na o lea, a ua latou iloa ua tuuina mai ia te au le talalelei mo e le peoritomeina, pei ona tuuina ia Peteru mo e peoritomeina. Auā o le na galue i totonu ia Peteru i le faiva o le aposetolo mo e peoritomeina. O ia lava na galue i totonu ia te au i le faiva o le aposetolo mo nuu ese. Na latou iloa foi le alofa tunoa ua foaina mai ia te au, ona latou fetagofi lea i le lima taumatau o le mafutaga ia te i maua ma Panapa, e Iakopo ma Kefa, Atoa ma Ioane, o e na taupoutuina ina ia ua mao i nuu ese. A o i latou ia o i ua peretomeina, tau lava ina ia ma manatua o e matitiva. O le mea foi lea na ou naunau i ai e fai. A ua alu atu Kefa i Anitioka, ona ou matua finau atu lea ia te ia i ona lava luma, auā ua iloga lona sese, auā oi, auā a o mai nisi mai iā Iakopo, ua aai faatasi o ia ma tagata ese, a ua latou o mai, ona alo lea o ia, ua vave ese o ia, ina ua fefe i le au peretomeina. Ona le faamaoni lea faatasi o ia ma isi Iutaia uma, ua oo ina tosina o Panapa lava i lo latou le faamaoni. A ua ou iloa latou te le i savavali tonu e tusa ma le upu moni a le Talalelei. Ona ou fai atu lea ia Kefa, i luma o i latou uma, o oe le Iutaia. Afai e te amio faanuu ese ae le faa-Iutaia, se a le mea ua e tauanau atu ai i nuu ese ia latou faa-Iutaia? Ia faamanuia mai le faitauina o Afioga Paia a le Atua, ma ia aoao mai pea Lona Agaga ina ia tatou malamalama pea, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou filifilia le fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 12 e fai ma auauga o mafaufauga i lenei taeao o le a ou faitauina. A ua alu atu Kefa i Anitioka, ona ou matua finau atu lea ia te ia i ona lava luma, auā ua iloga lona sese, auā ua omai nisi mai ia Iakopo, ua aai faatasi o ia ma tagata ese, a ua latou oo mai, ona alo lea o ia, vave ese o ia, ina ua fefe i le au peretomeina. O le manatu autu o mafaufauga o lenei aso, toilalo i faafitauli, toilalo i faafitauli. E le i sasi lava le faatofalaiga i tama o le Ekalesia i Samoa, o e na latou faavaeina mafaufauga ina ia faia le fono tele a le Ekalesia Aoao i le masina o Me, tausaga taitasi i le laumua o Maluapapa. Le malae o le faautugatagi o lo o faafaileleina ai tama fanau ma faafaileleina ai mafaufauga loloto i lana fono tele, e matimati ai manatu ma lagona mo le faaleleina feau ma galuega a le Ekalesia i tausaga taitasi. Ae peitai o le masina o Me, i le faitauina lava o le kalena le au kerisiano, o le aso o le Penetekoso na afio ifo ai le Agaga Paia i le auuso ma faaauupegaina ai mo le talaiina o le talalelei. O le faavae lea na tapenaina ai e le Ekalesia Faalapotopotoga Kerisiano o Samoa le faamoemoe i le vaiaso o le Pentekoso, le musumusuga o le Agaga Paia e ala i lana faiga palota. Manatu ua autasi i ai sui usufono uma o le Ekalesia ma lona talitonuga o le finagalo foi lea o le Ao o le Ekalesia o Iesu Keriso. Ae o le laualuga o lea manatu, o a ni faafitauli ma ni galuega e fia faaleleia, ia aua lava ne i toilalo le Ekalesia i ni faafitauli. O se ata atoa lea i mafaufauga i le tusi a Kalatia lea na tatou faitauina nei. Na toe ia toe foi i Ierusalema, foi e fonofono ma timai upega, ona ua toilalo le agaga tonu o le talalelei i faafitauli ua tulai mai. Ua le ogatasi ai le futia ma le umele, le talalelei na vaavaalua i manatu ma lagona faatagata, ua oloia ai le va tapuia o le finagalo o Iesu Keriso i le faamamafaina o le faaolataga e taitaiseseina ai e le au nisi o le au aposetolo. O lea la na tatala mai ai i mafaufauga i le amataga o le mataupu lava lea e lua, le tusi na faitauina, le musumusuga o le Agaga Paia ia Paulo, tapena le au aposetolo, Panapa ma Tito, toe foi i Ierusalema, le laumua i le mea na amata mai ai le Ekalesia. Le tapuaiga a tama o le Ekalesia, Iakopo le uso o Iesu, ma Ioane, ma nai tama o lo o tatalo mai i le laumua o Ierusalema. O Siona fou, Ierusalema e, pe galo ea oe afea? O le fatu lea o le galuega na totoina e Iesu Keriso i Ierusalema, le faaolataga mo Isaraelu ma le lalolagi atoa, ina ia sunui tonu le talalelei i tagata ua latou manaomiaina se saolotoga. Fai mai la le faamatalaga, e 14 tausaga talu ona amata lenei faamoemoe, ma ua manaomia ai se faafou, se faafouina ma se faamalosiau o mafaufauga ina ia faaleleia le talalelei. Aua o le faafitauli tuga lea o le feautalai mo nuu ese, o lo o i ai foi ma tagata Iutaia ua latou taufaasese ma faaleagaina le faaolataga o le talalelei. Ona o le la foi e latou te ola i le feagaiga tuai, le lotu faa-Iutaia ma ana Tulafono, ina ia peritumiina ona faaolaina lea o le tagata i le talalelei. O isi faafitauli ua tulai mai foi, o lea foi ua mulimulitai atu ai ma Peteru, ina ia faamamaina tagata nuu ese e le Tulafono. O loo i le fuaiupu e 11 seia oo atu i le fuaiupu e 14, le sa'i a Paulo iā Peteru, e lē talisua faatasi ma tagata nuu ese i ni taumafataga, auā e tapu le Isaraelu ona aai faatasi ma tagata nuu ese. O le mataupu muamua la o le tusi lenei a Kalatia, o loo faamatala ai e Paulo lona faaolataga, e lē mai le tagata lea, ae na faailoa Iesu Keriso iā te ia le alofa tunoa o le Atua i le ala i Tamaseko. O le mamoe a le Atua na fasia, o lana taulaga na faafouina ai le feagaiga ma le tagata agasala, ina ia faamagalo ai tatou agasala. O le toto o le tama'i mamoe o Iesu Keriso o le ao lea o le Ekalesia, ua tatala ai le avanoa o le lalolagi ina ia talia le faaolataga. Ua leai ai se tulafono e papuipuia ai le tagata, ua faasaolotoina e le toto o Iesu Keriso. O le tala lelei lenā e tatau ai ona toe fo'i i Ierusalema, fo'i i lou faasinomaga. Se i toe faamanatu i aposetolo le tāua o le amataga ma le faavae. Na afua ai le tala lelei o le faaolataga a Iesu Keriso, Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima taumatau. Afai e lē manatua oe, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. Pe a le faasilisiliina Ierusalema i mea ou te fiafia i ai. O le tagi lenā o le tagata nuu moni, o le Isaraelu moni. Ona o lona faasinomaga, o le Atua soifua na afua ai ona latou o i le Atua. Mo lau faafofoga Samoa e i lenei taeao, o le feau foi lea o le talalelei o a Iesu Keriso, fo'i i le Atua i le mea na faavaeina ai lo tatou olaga, galue ai ma faavaeina i o tatou matua ua mavae atu. Lou faasinomaga e faavae i le Atua Samoa, ae o le fo'i o le faamanatu ma faataua aoaoga o lou faasinomaga. O mea uma ua taoto mai ma faataoto mai e tuaa ua mavae mo le manuia o galuega, ina ia faamuamua le Atua. O le talitā lenā o le Samoa moni. O le Atua e muaau muliau i folauga o le olaga o faafitauli. A o peau lagavale e osofaia mai, e mapu lava i Fagalele to'a ai le tai. E tutupu faafitauli, a o le faamanatu ina ia tumau le faatuatua i le Atua ma Lona finagalo. O Lona finagalo lea ia i tatou ina ia mulimulita'i i ana poloaiga ma Lana amiotonu i le faaolataga moni, ina ia o ese mai faiga o lenei lalolagi ma agasala o lenei lalolagi. Ua vaaia lava ma le faanoanoa mea o lo o tutupu i Samoa nei, i fualaau faasaina ma uiga faapaupau ma faapiopio, ua tata'i mai ai le Afioga a le Atua ina ia faia mea e mananao ai taitai, aemaise o e o tagata o le atunuu o Samoa. Ua i ai le pule sauā ma sauāina o nai tinā ma fanau. Ua i ai ma le pule le uma o amio ma agasala ma mea uma ia. O le feau o lenei taeao, toe fo'i, fo'i i le Atua e e ala ai ona tatou iloa le faasinomaga moni o aoaoga ia ua faataatitia mai e matua ua tuanai atu. A tatou manatua o lo tatou faasinomaga, ua tatou manatua foi le Atua o galuega a tamā ma tinā na faafaileleina i tatou. O oe o le Samoa e faavae i le Atua lou soifua. O luga lava o le satauro na atoa i ai le faaolataga, o le alofa tunoa lena ua na foaifuaina mai e le tatou Atua ina ua saunia lana mamoe e faaolaina ai i tatou ona o Iesu. Amene. Se i o tatou tatalo, tatalo le faafetai, faatoesega. Tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Paia lava la ua fio le Alii e, o le Atua o le manumalo, o le Atua e manatu i le faaolataga, o le feagaiga fou na e saunia, ina ia matou toe foi atu ai i lau afio. O ai ea le tagata ua e manatu mai ai, ae ua matou talitonu i au galuega mamana, aemaise o lou fesoasoani sili i le fesootaiga mai o lou Agaga Paia o lo o musumusuina ai pea i matou. Faafetai tele i upu folafola ua maua ai e i matou le poto ma le atamai i faaonapo nei, aemaise o le agaga ua faatumuina e lou Agaga le Alii e, ua mafai ai ona matou malamalama i mea o lenei lalolagi. O lenei lava nofoaga e le o mo i matou, auā ua e tapenaina le ola e faavavau. Ae faafetai ona o le talalelei na momoli mai e o matou tamā, aemaise o augatupulaga ua mavae atu, o nisi na sauaina lo latou ola ma soifua, aemaise foi nai tamā ua mavae atu lo latou naunau i le talalelei, ina ia matou iloa lau afio le Alii e. Faafetai tele i galuega o e ua lago mai nei tiasa, a o le manuia lea o augatupulaga e te faasoa ma tuuina mai pea le poto ma le atamai, ina ia mafai ai ona matou malamalama i lau afio le Alii e. E ui lava i le tele o nisi mea ma galuega, a o lau Ekalesia le Alii e, ua mafai ai ona matou iloa ma manino la matou vaai i mea o lenei lalolagi, ae paga lava lea ua lilifa lava o matou mafaufauga i mea faalelalolagi. Faafetai ona o lou le tauimasui mai, aemaise o agasala i lea aso ma lea aso. Aua a matou manatu lava, na e liutino lava ma e afio mai ina ia tatou milotino faatasi, ua matou le maua ai le faataitaiga na e saunia le Alii. Faafetai tele i lou pai mai, i lou Agaga Paia, aemaise o le faasinomaga ua matou aoaoina ai le Tusi Paia, o upu o le ola, o le upu e timai ai i matou, aemaise o le ola tautua ina ia matou loa ma savavali i lau afio. O lou agaga lava lea le Alii e, ina ua e tuuina mai e fesoasoani e taiala ai o matou feau ma galuega, aemaise o le faiga o faaiuga le Alii e. Ia le Atua e, faafetai tele lava i mea ua e saunia. E ui lava i lea o le taulaga na e saunia le Alii e, ua e saunia ai le ola e faavavau, matou te toe mafuta ai mo matou aiga ua mavae atu. A o le faaolataga lea na e maliu i luga o le satauro ma avea ai lou toto paia le Alii e, faamagalo ai o matou agasala. Tumau le viiga i lau afio nei seia oo lava i le gataaga. Paga lava lea le Alii e, ua pei lava o se ie e taatia i malae lau silafaga paia i o matou sese, aemaise o lo matou amio faafia amiotonu. Ua le, ua leai lava se aso e sao i ni a matou uiga ma amioga e faatino. E oo foi ina ua faapaiaina i matou e tauavea lou paia ma lou mamalu, ua le avea lava o i matou ni soo moni mo lau afio le Alii e ma lau feau. Ua matou taitaiina nisi o uso i mea e lilifa ai mafaufauga i amioga o lenei lalolagi. Ua matou toso mai foi lou finagalo ina ia matou lalafi ai tua o nisi foi uso a tagata. Ae paga lava lea le Alii e, ua taitasi lava i matou ma vaivaiga faale-tagata, ua matou le manumalo i nei faaosoosoga. Ia avea ia le toto paia o Iesu Keriso o lo matou Faaola, ina ia matou faia ai le amiotonu ma matou fuli tua i le agasala, ae faia lou finagalo. Le Atua talimana oe, matou te fia fai manuia, aemaise o le taitaiina o si a matou atunuu nei i le Palemene ia ma le Afioga i le Palemia, aemaise ai foi o le Ao o le Malo, ia e alofa ma faamanuia mai ia te i latou, ina ia taitaiina le atunuu i le manuia lautele, e mafai ai ona matou faafasoaai manatu ma lagona ma galulue faatasi ai mo le manuia o lenei atunuu. Taitai foi o Ekalesia le Alii e, tuuina atu le taitaiga ina ia faia lau amiotonu, ma ia tausolomua i Ekalesia ona faamaoni i le tatou feagaiga le Alii e. Matou te manatua lenei lalolagi vevesi ma mea o lo o tutupu ai, ia aapa mai ou aao e fesoasoani mo le faaolataga, ina ia manuia ai. O nisi o lo o taotaomia i le ola saua, ia faapea ona e fesoasoani ina ia faaolaina ou tagata le Alii e. Le upu folafola foi o lenei vaiaso i le taeao ma le afiafi, ia matou taliaina lou finagalo le Alii e, auā o lou finagalo lea ina ia faia pea mea e te finagalo ai, a ia matou faatinoina i le faamaoni. Matou tatalo ia e faatasi ai ma tatalo le leo e le loto o le tagata lava ia, ia aua lava ona o le matou faatauanau, a o lau afio le Alii e, ina ia faia pea lou finagalo. A o le manuia ma le filemu o le Atua o le Tama, o le alofa silisili ese o le matou Faaola o Iesu Keriso, i le ma le mafutaga o lou Agaga Paia e tuliloaina ai pea i matou o lau fanau, ia i luga lea ia te i matou ma i matou uma o le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.